Dros 9 her ddiwethaf, mae 24 o gystadleuwyr wedi gweithio gyda'r rhai o frandiau enwoca Cymru a Phrydain. O Ynys Enlli i Gaerffili, o'r llyfrgell i theatr y lyric. Mae'r Galeri Luniau wedi teithio Cymru mwyn dod o hyd i ffotograffydd ifanc gorau'r wlad. Y cyfan yn adeiladu at hyn. Croeso i Ffeinal y Galeri Luniau. Am y tro cyntaf, mae'n ffotograffwyr proffesiynol Aled, Betsan a Carwyn yn dod at ei gilydd i ddewis enillydd y Galeri Luniau 2026 yma yng Nghwrt Unsol, Caerdydd. Ni wedi gweld gymaint o dalent. Ond dyn nhw'n mynd i gofio popeth bod nhw wedi dysgu ar hyd y ffordd. Dyma'r llun pwysicau un. Wel, dwi wedi cyffroi, achos mae yna 2 merch wedi gwneud ti i'r Ffeinal. Girl power! Yeah! Cassie enillodd i'r rhanbarth hi yn y de. Chdi, Betsan, oedd efo hi yn y siwt ffasiwn. A wedyn yn y siwt bwyd. Sut ath hynna? Cassie yn gret, oedd wedi gryndo ar y cyfwrddiadau a twlu hunan mewn i'r tasg y ffasiwn. Cyflwyno hunain i'r modelu yn gyntaf, torri'r iag, gwneud yr awyrgylch i fod yn un ymlyciedig. Fi yw Cassie. A just gwenu trwy'r amser. O'n i'n licio i egni. Oedd amlwg bod hi rili eisiau bod yna, doedd? Ie. A wedyn, o gynnu ni Ifa yn y gogledd, athyn ni Ynys Enlli, a i glwb pêl-droed Caernarfon. Do, nath i dda iawn, a be o'n i'n licio amdano hi, nath i kind of tyddu fewn i'r cystadleuaeth. So, oedd hi bach yn shei ar adegau gymaru ar ffotograffydd eraill, ond dwi'n teimlo mae'r broses mae wedi tyfu fel ffotograffydd a mae wedi gwrando yn union be oedden ni chwilio amdan. Wedi gwrando ar y tips anhygoel y gen ti, Carwyn. A Aled, Grace, wedi gorffan 2 her lot cyn yr amser oedden ni wedi rhoi iddi hi. Ie, oedd wedi gorffen popeth mewn amser bryn. Wedi bod yn ffantastig trwy'r holl beth, really. Mae wedi bod yn gwneud job rili dda, fy'n edrych mlaen i weld beth mae'n dod â'r Ffeinal. Ie. Ti'n gallu gwneud hwnna? Fel hyn? Ie. Wel, mae gennym fi rhywbeth bach i rannu fo chi. Bach o surprise. Mae gennym ni gystadleuedd ychwanegol yn y Ffeinal, achos dwi wedi cael ddewis wildcard. A'r person dwi wedi ddewis ydy Esyllt. O, Esill! Ia, Esyllt. Ewinedd. Efo'r Ewinedd, o'n i'n fan mawr o'r llun yno ddo. O, oedd e'n agos iawn. Oedd e'n agos. Oedd e'n benderfynodd anodd iawn. A hefyd, nath Esyllt wneud yn dda iawn yn y gystadleuaeth portread. Do, oedd hwnna'n agos iawn hefyd, a ti'n gwybod beth, mae'n falch i weld i'n nôl. Edrych ar y tygol yna. Felly, dyma ni y 4 fydd yn Ffeinal y Galeri Luniau. Ifa, Grace, Cassie a Esyllt. Waw! Chi'ch 4 sydd wedi gwneud ti i'r Ffeinal. A da ni gyd yn falch iawn ohonoch chi. Da chi wedi gweithio mor galad i gyrraedd fan hyn. Ond mae cleiant heddiw yma yn eitha adnabyddus ac yn creu ymgyrchoedd uchelgeisiol dros ben. Neb llai na croeso Cymru. Ac yma i ddim mwy, mae rheolwr y brand, Thomas Terfel, croeso ata ni. Diolch yn fawr iawn, Leah. Felly, mae Croeso Cymru am iddo chi dynnu llun ar gyfer yn ymgyrch hwyl. Mae'r ymgyrch hwyl yn edrych i ddenu pobl i fewn i Gymru i brofi chydig o'n diwylliant unigryw ni. Felly, be fysa ni'n hoffi chi wneud ydy mynd i'ch ardal chi a tynnu llun o rhywbeth sydd yn dod â hwyl i fewn i'r ardal. Da ni eisiau chi i ffeindio yr hwyl yng Nghymru yn eich ardal chi iddyn ni cael gwerthu fo i'r byd. Croeso Cymru, brand adnabyddus ar draws y byd. A'r enillydd yn cael bod yn rhan o ymgyrch ddiweddara Croeso Cymru, hwyl. Bydd miliynau o bobl yn gweld gwaith arbennig un o'n ffotograffwyr ifanc a'r llun buddigol yn cael ei rannu gan Croeso Cymru ar draws y byd. Cyfle a hannar i unrhyw ffotograffydd. Dros y ddi, dros yr afon, dros y môr, dros y don. Dewis Cassie ar gyfer her y rownd derfynol ydy'r Ysgol Farchogaeth yn Llandaf, Caerdydd.
Lleoliad hardd iawn sy'n golygu gymaint i Cassie. Mae hi'n mynychu'r ysgol farchogaeth yn wythnosol. Dyma'r lle sy'n gwneud i Cassie deimlo'n hapus a chartrefol ac yn le i cael hwyl. Nes i dewis yr ysgol farchogaeth oherwydd fi'n caru'r lle. Dyna lle fi'n teimlo'n hapus. Dyn nhw methu siarad nôl i fi a ddim bod yn rude neu unrhyw beth. Oedd e'n rili heulog. Oedd y haul yn amazing. Oedd e'n edrych yn gorgeous. A ni isio cyfleu y bond rhwng y ceffyl a'r person. Byth ar y band o hyn, coelio am be. Ond oedd e'n anodd oherwydd oedd y ceffyl yn symud rownd. Oedd e'n anodd cael yr ceffyl i sefyll yn stond. Ond nes i gael e'n y diwedd. Dyma lun sy'n gwneud y mwyaf o'r lleoliad a'r goleuon hyfryd. Mae'r ceffyl yn ganolbwynt i'r llun a dwi'n mwynhau sut mae Cassie wedi dal symudiad y ceffyl i'r dim. Waw! Sut deimlad o gweld y lun di fframio? Mae'n gret. Fi'n rili hapus efo sut nath y droi allan. Oeddach chdi'n gwybod yn syth mae dyma chdi'n mynd i wneud? Ta gen ti syniadau eraill hefyd? O'n i just eisiau mynd amdano fe, herwydd dyma fe fi'n caru, so o'n i fel, ti'n gwybod be, fi just yn mynd i gael ar y ceffyl a just go for it. Dyma sy'n hwyl i chdi. Ia. Be fysa ennill yn olygu chdi? Bydd yn golygu'r byd oherwydd fi wedi trio'n galed, ond hefyd fi teimlo fel fi wedi dangos bod fi'n gallu neud unrhyw beth. Fi just mor browd efo hyn. A da ni gyd yn prowd iawn ohona chdi hefyd. Da iawn, Cassie. Pob lwc. Diolch. Hwyl i Gres ydi cael bwlio 10, ac felly dewisiodd y ganolfan yma'n Dre Newydd fel lleoliad i'w her, a phwy gwell fel model. Wel, ei brawd bach Stanley. Ger i weld os geith o straic. Fi wedi dewis rhywle sy'n hwyl i fi a fy teulu. Roedd o'n heriol bosio brawd fi o gwmpas a gweithio gyda ddim ond un model mewn lle bach iawn. Mae Gres wedi llwyddo i gyfleu yr ymdeimlad o hwyl, a hynny mewn lleoliad cyfyng dan do. Dipyn o her i unrhyw ffotograffydd. Mae hi'n arbrofi gyda sawl shots wahanol, rhai mwy cyffredin a rhai mwy abstract. O ie, cael o. Mae ddim llawer o pobl yn gwybod am y Dre Newydd, felly dwi jyst eisiau fel rhoi Dre Newydd ar y map. Mae'r llun yn portreadu'n union be mae hwyl yn ei olygu iddi hi. Mae'r lliwiau yn y llun yn drawiadol iawn. Job gret, Gres. Grace, llongyfarchiadau. Diolch. Dyma'r llun. Di troi allan fel o'ch di'n obeithio? Ie. Pa mor anodd oedd o cyfarwydd o dy frawd? Roedd o eitha anodd oherwydd roedd o'n actually gwrando i fi, felly roedd o'n weird. Actually, yn gwrando na chdi, am hynna'n neis. Un gair i ddisgrifio y profiad, Grace. Falchder. Ia, Grace, mi elli di fod yn falch iawn o'r llun ac am gynrychioli Dre Newydd. Mor am ynny, chwilio am ryw deimlad newydd. Traeth hudolus Porthin Llaen ydi dewis Ifa. Lleoliad sbesial wrth ymyl ei chartref lle mae hi'n treulio oriau ym mhob tymor yn cael hwyl gyda'i theulu a moi y ci. Ia, mae'n iawn fel e. Yndi? Yndi. Gwneud llwyth o props oedd efo fi, fatha bwcad ar haw a ymbarel. Dyn nes i dynnu lot o lluniau o fatha y bwcad ar haw ag Porthin Llaen y cefndir. Ni'n trio cael fatha action o moi ambell dro pan fod o'n neidio. Ia, neidio ar ben dad. Ac oedd y mam a moi yn y dŵr yn rhedeg ar ôl briga yn y môr. O'n i'n trio cael beth action o hynna ambell waith. Oedd yr ymbarel oedd yn rhan mawr o'n efo, dwi'n meddwl. Gyda phrops pwrpasol, golygfa godidog a fframio arbennig, dyma lun sy'n deud cyfrolau mewn un clic. Pam hwn nes di fynd amdano fo'n y diwedd? Dwi'n cael hwyl efo mam a dad pam dwi'n mynd i'r traeth, felly rhaid i fi gael nhw yno fo i gyfleu hwyl i fi. Be oedd y peth fwyaf heriol? Y tywydd, peth mwyaf heriol, achos oedd o'n tresio bwrw pan ddeth ni yna.
Oedd o'n anodd penderfynu pa lun i ddewis. Dwi'n meddwl bod yn anodd achos ni wedi tynnu lot o'r un math o lun. Ges i lot o gwahanol ongla ac erbyn diwedd o gwneud tywod a dŵr yr hyd pengliniau fi gyd. O'n i'n llanast. Oedd o werth o i gael y llun? O, oedd. Be sa chdi'n deud nes ti fwynhau fwyaf am y diwrnod yma? Bosio mam a dad o gwmpas. Be sa fo'n olygu chdi ennill? O, sy'n erben y byd. Mae Esyllt yn caru ei milltir sgwâr ac yn mwynhau bod yn yr awyr agored. Felly ei dewis hi oedd pistill rhywargor Gaer Llanfyllin, un o olygfeydd mwyaf trawiadol y canolbarth a Chymru. Dwi wedi dewis pistill rhywargor oherwydd dwi'n caru mynd 'na gyda fy nheulu a fy ffrindiau. Den ni'n hoffi sgipio lawr na weithiau, mae jyst yn fel lle mor arbennig i mi. Mae o mor agos i'n hy i, wi eisiau dangos dyma lle dwi'n byw. Oedd y tywydd a bob peth mor atmospheric. I fod yn onest, dwi'n meddwl ges i fantais oherwydd oedd y pistill yn rhio i fi. Mae hwnna'n dangos o'r egni, dyn ni'n cael pen dyn ni'n mynd 'na. Felly ni fel, waw, perfect, really. Pen dyn ni'n neud mewn i'r dŵr, dyn ni'n neud fel naid seren fach na fe. O fi'n meddwl jyst trio dangos egni ni pen ni'n cyrraedd 'na. Esyllt, dy lun. Be ti'n feddwl? Wych, really, tydi? Be oedd yn heriol am dynnu'r llun yma? Dwi'n meddwl fel bod y pistill yn symud gymaint. Oedd o'n eitha anodd ddim i cael o'n fel blurry. Chos fel y dŵr i gyd yn symud. Ia, beth ti wedi gwneud i'r dŵr yn aros yn llonydd, na dre? Na, ddim really. Be ydy'r peth gorau ti wedi gael allan o'r profiad yma? Dwi'n meddwl, dwi jyst i hoffi fel cael y cyfle i gallu cymryd lluniau gyda'r holl kit gwych, cwrdd â pobl neis a jyst gallu dangos fy hun drwy fy lluniau. Ia, wel mae hwn yn rili dangos chdi dydy a dy ardal leol di a mae'n bersonol iawn bod chdi'n mynd i fama ac yn cael hwyl. Dyma lun llawn hwyl ac egni. Mae'n dangos y lleoliad ar ei orau ac yn cyfleu'n union sut mae Esyll yn teimlo yma wrth y rhaeadr. Y foment fawr a'r foment anodd, y beirniadu. Wel, dyma ni, y 4 llun sydd wedi gwneud ti i'r ffeinal. Na ni ddechrau efo llun gres. Fi'n rili licio'r cyfansoddiad y llun hyn, achos mae yna wagle yna lle mae graffeg yn gallu mynd ar ben y llun. Yr unig beth yw o ran dangos Cymru, alledd hwnna fod yn unrhyw le yn y byd. Na, dwi'n cytuno chdi fan'na, sa lleoliad yn gallu bod yn rwan fan'na yn bersonol. Sa fi'n donos Cymru, sa fi'n dieddol yn rhywbeth tu allan. Ond marn ni dyna. Mae wedi mynd i'r lle ble mae hi'n cael hwyl a mae'n dangos hwnna. Ond rili, fel ych chi'n gweud, ond dyw e'n dangos hwyl yn Cymru. Dwi'n meddwl sef o'n gweithio'n dda fel casgliad o luniau, ella fel un o weithgareddau gwahanol sgin Cymru, fel da chi gyd i dweud. Diolch yn dangos a hwn yn medru bod yn rhywle. Dwi heb wneud bywyd yn rhwydd iawn i hynna. Na. Wneud y tu fewn, yn y dywyll, mae'r pethau'n symud yn gloi. Stwff technegol fyna sy'n rili galed i wneud, ond chwbod beth mae wedi dod i ben yn wneud yn dda. A ni at llun ifan nesa, llun o draeth Porthyn Llaen. Dwi yn wicio hwn, mae wedi meddwl am y thirds fama. Mae rhywbeth diddorol yn digwydd trwy'r llun o gwylod yr top, lliwiau neis. Mae'n gwerthu Cymru faint o brydferth ydy tirwedd ni. Mae fe'n llun naturiol iawn hefyd, a mae fe'n yn denu ti eisiau mynd i'r lleoliad na. Mae hwnna'n sgrechian croeso Cymru bron iddo fi. Mae wedi dilyn y brief yn dda iawn. Un o'r prif bethau da ni'n edrych ar mewn llun bob tro ydy cael y gofod, y gwagle yn y llun. Mae yna ddigon o le fan'na i roed unrhyw fath o destun sydd angen, so mae hwnna yn wych, mae'r fframio yn wych. Ia. A hefyd, dwi'n meddwl, o tywydd ddim yn gret. Ti'n gael lluniau gorau adag yna pryd ti'n tynnu tirwedd, pryd mae'r haul yn dod allan i dy bach. A mae'r cymylau yn dramatig. Mae wedi dewis o'r amser yma i bod yn glyfar efo amseru hi fan'na. Na ni symud ymlaen i'r nesaf? Mae hwn yn lun gwych, dwi'n meddwl. Mae'r defnydd o ola naturiol, dwi'n meddwl, yn wych yn hwn. Mae'r golan disgyn yn berffaith ar y model, ar y ceffyl. Dwi'n caru y lliwiau yn y llun yma. Mae wedi bod yn lwcus efo'r haul, ond dwi'n caru lliwiau hydrefol, dwi'n caru'r cysgod.
Ie, mae'r adeg y dyrnod fan hyn, yr awr eiraidd, mae'n ffantastig. Yr amser gorau i dynnu lluniau, tu fas, mae fe'n stunning. Yr unig beth yw fi'n credu bod i fi does dim digon o emosiwn yn y llun, oherwydd mae'n edrych lawr, ni ddim yn gweld 'i gwyneb hi, ni ddim yn gweld hi'n joio. I fi, mae fe ddim yn dangos digon o hwyl, falle. Da ni'n barod i symud ymlaen i'r llun ola, llun esyllt. Mae esyllt wedi mynd â ni i rwla personol iawn yn ei llun hi, sef pistyll rhyw argor. Be da ni'n feddwl? Wel, dwi'n meddwl bod hwn yn lun gwych i edrych ar yn syth bin. Dwi'n meddwl fysa hwn yn apelio lot ar Cymraeg cymdeithasol a ella cynulleidfa mwy ifanc. Efo'r llun yma, dwi'n teimlo, fel ti newydd dweud, lle ardal hi. Ti'n teimlo'r cariad eich o'r ardal, faint o hapus di bod yn hwnna. Mae'r llun yma, mae'n sgrechen hwyl. Os ti'n edrych ar y lluniau i gyd, hon yw'r llun mas o'r bedwar sy'n sgrechen ffaith hwyl, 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 hwyl. Ond hefyd, ar yr un pryd, y peth sy'n gadael lawr yw'r ffaith bod fi ddim cweit yn gweld rhaid i'r tu ôl, falle. Wel, da chi'n gwybod beth sydd ddim yn sgrechian hwyl. Da ni angen ei penderfyniad. Right. Mae'r 4 ohonoch chi wedi haeddu eich lle yn y ffeinal, a mae'r 4 llun yma yn dyst o hynna. Yndi, mae bob un yn wych, dylai bod chi gyd yn falch iawn o'r gwaith da chi wedi gwneud yma, a mi fysa ni'n defnyddio bob un ohonyn nhw yn un o'n ymgyrchoedd ni. Ia, da chi wedi gwneud job dda, ond da chi ddim wedi gwneud yn job ni'n hawdd, de. Achos da ni wedi bod yn tynnu gwalltia o'n penna yn trio penderfynu pwy sydd yn ennill. Felly, enillydd y Galeri Luniau 2026 ydy Ifa. Da iawn, Ifa. Llongyfarchiadau i bob un, ac wrth gwrs un enillydd Ifa sy'n gwbl heddiannol. Am lun arbennig o ardal arbennig. Llun fydd yn cael ei rhannu gan Croeso Cymru ar draws y byd. Enillydd y Galeri Luniau 2026. Sut mae hynna'n teimlo? O, dos am geiriau, jyst mor hapus. Wel, da iawn chdi, dwi'n prowd iawn o hwnna chdi. Da iawn. Diolch.